ng mga pinakahuling kaganapan. Saan man sa Ilocania at Cordillera, higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Kaya mo't agyagan ako no ang Kristiyano, makipaglakad. Kaya mo't agyagan ako no ang Kristiyano, makipaglakad. En Kristo nga ako, italgen mo ken kwa na amin na basundo. Tidalan, ti pudno, ken ti biyag. Pakanagang kadagiti na espiritual nga adal, pudno ken puro sursuro tinasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno adalan, tapno may liklik iti nakabutbutay nga dusa, ket magunod na ti biyag agnanayon ti sidong ti Diyos. Tidalan, ti pudno, ken ti biyag. Manggigang dito DZTP 693 tunggal Domingo alas 7:30 iti biga. Idandanon kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod Ilocosur. Ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Di pa nakapalintigarana, dalos ang nagpuso ken kararwa, magnet kaiti panagayan na nuda, lang nagkalinaen ka. Nagbaga-bigat yung amin kakanyan, kakapsat, ken amin yung dumdumgag, ken nagbubuyay, di na programa, ti dalan, ti pudno, ken ti biyag. Sample lang na bro, sample lang yan. Ini pang nga kanta, sample lang na yan, kapela. Okay. Di ba't maalagaan yung boses ko? May kawa talaga. May kawa talaga. Sige, di bali. Oray ka ada tayo ni Tire. Na yung bagabigat, brother Ray. Ang bagabigat mat, kasap nga Sam. Lagi ito kakabsat yung titangatang kaman ti Church of Christ nga daan iti Worship Chapel iti Rubio Galimuyod Ilocosur, Samuel Alejo Bagsang Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Ken, siyempre, dahito iti programa ti dalan ti pudno ken ti biyag. Kas kuna ni Brother Dionisio itay, iti intro tayo, pakanggan kadagiti pudno ken pura sursuro manipod iti nasantuan na surat. Mabalin nyo ti ag-message, no kas pagarigan, ta dadagiti kayat yung kasaludsudan, ken adadagay kayat yung may lawlawag. Wano kayat yung alan ti kay papanan na, babaan kadagiti kagayam nyo iti tangatang. Ken, siyempre, kablawat tayo, dagiti amin na listeners tayo ni Orlando Orfiano, dumdumnag da ito, ita nag-message itayan, nga kung nanapay tilawlawag yung manapon, no, apay nga sana rumbang nga kanan tidara, kung naman, siguro sidaan, tigat na sa onda yan. Unay pangan. Oy, pangan. Kasta. Ken, kablawat tayo mo, dagiti amin nga viewers, nakadanon tayo niti aganay 900 views, Brother Ray. Okay. Iti dito yung iti napalabas ko na kumang broadcast tayo. Di kaunaan nga broadcast tayo, dumanon iti nasurok 2,000 views. Ang bumi, ken namnamaan mi nga dakil ti may tulong na dagito, iti tunggal may sa kada kayo, ken ad-adda kuma nga igaed. Iti panagsukisok, iti nasanto na surat, tapno ti kasta, ket masukisok dayay kinapudno. Nga sankit dia kinapundo. Nga kinapudno, brother eh. Woy, deta ti kapat gankat, dayi pa nangamuti kinapudno. Ken kastamat din kadagiti kakabsat. Naimbag nga agsapayo mo kakabsat, manipod iti pagudpud. Iti Maudi kung nauna ta nadaya mo tunay dati Adams. Maudi ang munisipyo ti Region 1. Nya naimbag nga bigat yo amin ditan, adda dagiti agbuybuya kada ditan nga paset na nang runay ti Barangay Agassi.
Ken namnaman tayo maturay ti Barangay Kaunayan via Facebook page ti DCTP693. Bro. Oy, pagyaman kadagiti agdengdengag oray dita Salcedo. Ay kapsat dita pamilya Basabas ni kapsat nga Daniel ken Sister Mila. Ken ti kay may isang anak dangan ni Dandan. Kastamotan dito bagani Gabor ni Christopher Samuel kan ni baka asawa na kay ngungot na nga ni Lane Colin kan te maysa kan bugbugtong bunga daw na anak da ni Sayon. Kan dito bagani Gabor mutlang ni kapsat nga Gabriel Gambon kan di pamilya na ni Sister nga Ludi. Bagani Tokgo diya. Bagani Tokgo, bagani Tokgo sorry. Pasatikan dong. Pasetikan doon dayay. Kung di ta narbakan, dagiti nayat nga domdom di tay, jay barangay Pantok, dagiti listener o no viewer, ni ta Pantok, dagiti na nagla-like kada buybuyamit, iti Facebook page. Okay. Kan Jay Burgos. Ni Jay Burgos, ti pamilya ni Kapsat nga Paul Locabarte. Hindi kayong na ni Sister Joycey Tamayo. Nga danday ti talong bunga. Bunga. Basta mo ka rin kakabsat tayo, iti balasing taaw, ta saan mo ten, nga local lang, dagiti social media. Wen. Danonan na, iti intero lubong worldwide, dahito yan. Dagiti kakabsat tayo, di tanay Savannah, Tennessee. Kaya nang na iti Mount Zion, dita Denton, Texas. Kaya kasama ten, di tanay Biria. Ati Biria Church of Christ, na imbang bigat yun, good morning. And also the Bellevue Church of Christ. The preacher na dita ni Brother Tim Cosad. May sa karagti elders dita ni Brother Michael Hatcher. Ang dapat may sa pero adyak nga malagip. At inagan na. Kaya nagdida dumapay nga kapsat tayo. Dita na United States. Kaya nagdida mga pasat tilubong. Ta dapat dumdumgag ka nagbubuya pa kapsat Samuel ijay California. Ti pamilya ni kabe manang Sinayda Hinest. Ta aglalike ka naghahart dagiti may paspasa ka daw kada. Good morning kada kayo sapay kamata makatulong dito no nakatulong kada kayo dito yung programa mabalin nyo ipakamo kada kami mabalin nyo i-message through the messenger via Tirad Pass Network kaya di DCTP693 social media platforms wano iti personal nga messenger dahil iti kakabsat yung iti tangatang kitaan nyo lang i-search nyo lang Samuel Alejo Bagsangi kung na dita iti Facebook page Ken Reynaldo kitaan nyo lang dito gat mabalin nyo i-message dagiti mangkayat yung ay pakamo kada kami. Iti napalabas sa Domingo Brother Ray napagsaritaan ta ti may panggap iti kada existence. Existence. Ti iglesia ti Apo kadagitoy a panawan ken no kasano mapaadda daytoy wenno kasano nga madiscovery daytoy. Ta ti bin-i kuna na isu ti saw ti Dios reference bro. Lucas chapter 8 verse 11. 8 verse 11, ti bini so ti saw ti Dios kuna mismo niya po tayo nga Hesukristo. Ikat no imulam dayto nga bini ti puso panunot ken rikna ti maysa tao inawat na dayto ikat agtulnog agtungod iti pan nakabautisar na agbalin dayto nga Kristiyano. Ket no adu iti maysa disso dagito nga na-convert wenno dagito nga nagbalin na Kristiyano iti maysa met lang nga method. May samot lang nga wagas babae ni ti pan nakaimula ti bini ti purpura sao. Kada iti panunot puso ken riknada ay ket agbalinda amin nga Kristiyano. Ket no nagbalinda amin nga Kristiyano dayto ti grupo dagiti Kristiyano dagito yen ti mangbukbukal iti iglesia ti Apo iti dayta diso. Dayta di local church nga kuna tayon. Nga dagito Kristiyano dala nga Kristiyano. Kristiyano awan ti paraipos na kinawamutan ti pakpakaw na. Kristiyano kas na kuna ti nagsurat iti aramid ni Dr. Lucas chapter 11 verse 26 nga naawagan dagiti adalan Kristiyano. Ken kuna man Apostol Pedro 1 Peter chapter 4 verse 16 no sana ka nagkamali kuna na dita nga no ti maysa a Kristiyano kuna na ket agsagaba gapo ta isu ket Kristiyano dayawon na kumati Diyos iti daytoy anagan kuna na itinagan a Kristiyano iso nga rod nga no agdaydayaw tayo rumbeng lang ay ginagan na Kristiyano ngam na dapat paraipos na diyan inagan mo ay sabali nga saritan dayayan ken
Idi kasabaan ken mga sabakan iwaragawag ni Apostol Pablo iti sangwanan ni Ari Agripa, iti sangwanan ni Gobernador Festo, ken iti sangwanan dagiti elders uno panglakayan, ken dagiti daduma pa kakadwada panglakayan ti Hudyo, ken daduma pa kakadwada ilawlawag na ti ebanghelyo ken no apay nga isugat agturong iti Roma. Anya tinsungbat ni Ari Agripa. Kuna na kat gayagayin nak nga Kristiyano kuna Wan na. iti apagbasit asao kuna na gayagayon nak nga ag Kristiyano kuna na. Han na ngayon bagbagatan nyaman a denominasyon. Nya basit lang nga na follow up. Ngam ammo tayo mat nga ti dayjay nga panagsarita ni Ari Agripa ket adda nga minti ilimlemeng na ilimlimod na nga isu ti saan nga pagtulnugan iti ebanghelyo. Dahito di panangalan na iti asawa ti nga anak ko mga asawa. Ngam ti point ijay no ikasabam ti sao kadagiti tao di purpuro nga sao lang nga awanen ti katiptipon na doktrina, awanen tanyaman ng katiptipon na sursuro ti tao. No di ket di purpuro a sursuro dagiti apostol, purpuro asaw ti Biblia, ti tumanor di taket Kristiyano. Iso ako na ni Ari Agripa nagistay na convert. Kuna nagit gayagayon nak nga ag Kristiyano. Kuna na. Ket no mayroon kayo, kuna na gapot tada kayo ket Kristiyano, kuna ni Apostol Pedro, dayawon nyo kit diti Dios iti daytoy nagan. Kuna na. Ket dagiti adalan, dagiti namati ken nagbalin na pasurot ni Kristo, iti Antioquia umuna nga lugar ang nakaawagan dagiti adalan Kristiyano. Dagiti upat 11:26 ti arami dagiti tallo na kumari dagiti tallo nga references nga pakabasan iti balikas a Kristiyano iti nasantuan na surat masarakan iti Arami chapter 11 verse 26 na chapter 26 verse 28 no sana ka nagbidot ken kastamutan iti 1 Peter chapter 4 verse 16. Kasta ket no addanton daytoy nga grupo dagiti Kristiyano agdaydayaw iti Dios maibasar iti sarita wenno iti pattern nga inted met lang ti Dios iti nasantuan na surat dagiti maawagan ti iglesia ti Apo wenno kongregasyon ti Apo iti dayta diso. So masarakan ka di bro ken adda ka di pa iti kongregasyon ti Apo wenno iglesia ti Apo kadagiti nga panahon. Adda. Sino da dagitoy? Dagiti Kristiyano. Dagiti Kristiyano. Haning awan na Kristiyano nga nyaman niya. Kristiyano nga Fariseo, no Kristiyano nyaman dita nga nagan ti denominasyon sa bali dagiti nya. Sa bali dagiti tanatibnukan ti sursuro dagita. Now, adda gayam ti kongregasyon ti Apo kadagiti a panawon ken nakita tayo moten dagiti pagilasinan wenno dagiti pakabigbigan. Now, iti daytoy mutla nga gundaway kasano nga rod ti panaka-convert. Kung natayo ket may kasaba ti sao. Anya? Iti biyang ti mangas kasaba, iti biyang ti pudno ang mangas kasaba iti sasao ti Apo, adu dagiti mangas kasaba. Adu dagiti mangas kasaba uri ni Apostol Pablo kuno na tadda dagiti sinan apostol kuno na pa ya. Sinan ministro kuno na ngem saan nga nakasda mo dagiti agkawisda nga kas nasantuan ta uri ti demonyo ti sairo kuno na. Ket kabalan na mo ti agparang kuno na niya akas anghel ti lawag. Di ba? Kajay. Isong adu dagiti mangas kasaba. Amo ti problema tayo kadagiti nga mangas kasaba, problema da mo di problema da. Ngem sa pulon tayo kumada di purpuro. Nya purpuro nga ebanghelyo nga may kasaba kada tayo ket dayjay laeng ti pagtulnugan tayo. Tapay nya ti balag ni Apostol Pablo Galatia chapter 1 verse 8. Iti kadagiti Kristiyano sa di Galatia ken dagiti saan pay anamati sa di Galatia. Anya ti kuno ni Apostol Pablo brother. Nga muray da kam metlaeng wenno maysang anghela nagapoy di langit ikas kasabana kuma kada kayo ti maysang ebanghelyo a maiduma ti dayjay kas kasabami kada kayo mailunod kuma. Mailunod kuma. No ti maysang ebanghelyo na imbagadamag kunamon ala iniiraman mo dita ebanghelyo ni Apo Jesus. Plus, adda pala nayon ng sabali nga doktrina, sabali dayayon. Nya maidumay dayayon purpuro ngayon kas kasaba dagiti apostol. Iti mo nang siglo. Now, iti biyang dagiti mga kasaba masapol nga ikasaba dagiti purpuro lang nga ebanghelyo.
Nya, saan ang masapul nga adapay dagiti dadumang pagtudita nga kadagito ilang panawon nga naipadto haan nga idi pa ilang panawon dagiti mamadto. Nya, awanen ti maagi padpadto tatahang pay so diay awan ti kasapulan nga saan tayo nakasapulan dagiti additional nga prophecies. Additional nga padto kadagito nga panawon tati Biblia ket kompleton. Now, itibiyam ti mga kasaba, itid na, imula na, dahi sao ti Diyos, iti puso ti may sa tao. Itibiyam, dahi tao nga agdengag. Anya, dahi ti aramidin na, tapno iti kastakit, maibilang. Anya, maibilang ken mainayon. Iti iglesia ti Apo, tako na ti Aramid chapter 2, verse 47, brother Anya ko na dyan. Babaen, iti panangisurat ni Dr. Lucas, Aramid chapter 2, verse 47. Nya ko na. Basta ti magana di nagsurat nga ni Apostol Ni Dr. Lucas. Dr. Lucas. Nga itantanok dati Diyos ket pinadayawan ida dagiti amin nga umili ket ti Apo inayon na ida kadakwada nga inaldaw dagiti naisalakan. Naisalsalakan. Present progressive nga mindayan. Dagiti naisalsalakan inayon ti Apo kadakwada. So kasano nga rod karamidon ti maysa nga tawo nga dumngeg. Anya ti aramidon ti maysa nga tawo tapno mainayon kin iti iglesia ti Apo. Brother Ray, nyagyo muna. Kaya muna ket denggen na nga muna. Dayay may kasaba. Denggen na. Denggen na. Ipangag na. Diyan may kasaba. Ngam laglagi po tayo, no? Anya diyan may kasaba, ha? Noon, purpuro sao. Dayay inkas kasabamot lang dagiti apostol iyon muna siglo. Anya di example tayo ti dayta, Brother Ray. Adda ngamin dagiti conversion examples iti na santo na surat nga dagito iti mabalin nga pattern tayo. Nya? Gupon tayo dagito iti may maysang grupo tapno iti kastakit maamuan tayo no anya dagiti rumbeng nga ramiden ti maysa tao tapno ti kasta inayon ti Apo ijay iglesia na. Anya? Kas pagarigan ti conversion of the Pentecost people dagitay nay aldaw ti Pentecostes uno may 50 aldaw kalpasan ti panagungar na po tayong Jesucristo dayjay ti umuna nga aldaw panakay kasabat ebanghelyo, Brother Ray. Masarakan dayto iti Aramid chapter 2 verse 47 verse 14 to 47. Manipod iti chapter 2 verse 14 to 47 adda dita nga tinaramid da kalpasan nga naikasaba kadakwada ti ebanghelyo tano malagip mo, Brother Ray, timmakder kunana ni Apostol Pedro ken dagiti apostol. Ket rinugyanda ngayon kasaba ti ebanghelyo. Ket anya tinaramid Aramid 2 verse 36. Amon yung arod nga wan dua ti amin nga balay ti Israel aday to Jesus ngem lansayo ti cross inaramid ti Dios nga Apo ken Kristo. Ayun. Dayjay ti maysa kadagiti dayjay concluding statement ni Apostol Pedro. Na kalpasan ti panangisagsagay sana. May panggap itaramiden dagiti tattao. So namati da. Anya, tapay nga mo tayo nga namati da. Anya tin sumbat da. Next verse. Ket ni Pedro kinunana kadakwada agbabawi kayo ken verse 37. 37. Ket idi mangagda so daytoy ket idi mangagda daytoy napaladingitan ti puso da ket kinunada kada Pedro ken kadagiti daddu mga apostol. Lalaki nga kakabsat anya ti aramiden mi. Anya tiga puna nga napaladingitan ti puso da. Ngamin ammo da dijay naramid da. Ammo da dyan na kayat ng sawon nagbabawi da dagito ken namati da. Tapay babawi ka ron no hanghan mga patsyon da dyan bagada. So namati da iti da dyan kasaba ni Apostol Pedro ket napaladingitan ti puso da. Nagbabawi da. Ita nagbasol da ngamin. Nagbasol da ta kunana daytoy inlansayo kunana. Inlansayo iti cross inaramid ti Dios kas Kristo ken Apo ken Kristo. Inaramid na nga Apo ken Kristo. Isod ka po na hindi nang nagdaday ni kas diya. Nagbabawi da gitoy. Namati da, nagbabawi da. Iti Aramid chapter 2 verse 47. Diya binasa mi tay. Nga intantanok dati Diyos ket pinadayawan ida dagiti amin nga umili ket ti Apo inayon na idi kadakwada nga inaldaw dagiti naisalsalakan.
sakbay nga mainayon dagiti nga tattao, dagiti nga na-convert, sakbay nga mainayon da kuno kuma. Sakbay nga na-convert da anya da ginaudi nga naramid di ta ramid chapter 2 verse 38 hanggang 41. Ito ay 38. Ket kinuna ni Pedro, ket ni Pedro kinuna kadakwada agbabawi kayo ken mabawtisaran. Itonggal may sa kada kayo itinagan ni Jesucristo may pa iti panakikat dagiti basbasolyo ket awaten yun to ti parangkap ti Espiritu Santo. Ayun, iti diri sa hanggang 41. Tati kari may paay kada kayo kan kadagiti anak yon kadagiti so amin nga adda ti adayo iso amin nga ayabanto ti Apo ayos tayo. Ket dagiti sabsabali pay nga adu asao pinaneknekan na ken binagbagan na ida akon kunana isalakan nyo ti bagay itoy managdakdakes a kapututan. Dagiti nga rod imawat ti sauna nabauti saranda ket nainayon kadakwada iti daydigal daw ti agtaloribo a kararwa. Ayun, manot ina-convert? Agtaloribo a kararwa. Agtaloribo a kararwa. Manot ina-bautisaran? Taloribo. Agtaloribo a kararwa. So, dagito'y namati da. May nato piti Ramid chapter 2, nagbabawi da. Oy, oy. Nagbabawi da. Nabautisaran da. Oy, oy. Nabautisaran da. May paay iti. Panakaikat. Panakaikat. Panakapunas dagiti. Basol. Basol. So, kasapulan di bautismo. At dapat iti sabaling conversion. Dagiti Samaritans. Dagiti Samaritano nga damo lang iti Ramid chapter 8. Oh, night. Sino di nga Samaritan si Ramid chapter 8 verse 12. Pakibasa man di bro. Verse 5 hanggang 13. Ket simmalog ni Felipe ti Ilya Samaria ket impakamuna kadakwada ni Kristo. Ket kadagiti adu at tattao nagmaymaysada nang ipangag kadagiti banag asawsaon ni Felipe idi nangngegda ken nakita da dagiti pagalesinan nga inaramid na. Nya nga verse data bro. Verse 6. Verse 6. 7. Tadagiti adu nga daan espiritu a narugit rimwarda a nagririyaw iti napigsa ket adu dagiti saan a makagunay ken pilay a naagasan. Ket adday di ti dakkel a ragsak ti daydi nga ili ngem idi nagnayo di jay nga ili timay sa managan Simon a nagaramid iti Sialamangka ket pinagsitsid daw na dagiti tattao ti Samaria kun kunana nga iso dakkel a tao. Iso apina ti daamin idi nanipod iti kapasitan aging gana ti kadakkelan kun kunada daytoy a tao iso daydi pan nakabalin ti Dios a managan dakkel. Ket iso patyen daydi tagapo kadagiti salsalamangkana pinagsid daw na ida iti adungal daw. Nagori ka. Dita, gapo ka dagiti salsalamangkana kuno na niya. Pinagsid daw na dagiti tattao ket iso pinati da at tinagan na daytoy ket ni Simon. Idi nang saban ni sino gyud mo nang saban dita? Ni Felipe. Ni Felipe din na nang saban ni Felipe namati dagiti tao. Namati dagiti tao iti kaskasaban ni Felipe ta pinanagnagan na dayta babaan ka dagiti datdatlag. Ngem timmanor ti maysa Simon. Sanga na Simon Pedro dita. Simon nga Samaritano. Timmanor ti maysa nga Simon nga nagararamid mo ka dagiti salsalamangka kun natin na santo na surat. Salamangka lang dahil nararamid na, kat pinagsidaw na dagiti tattao, tayo ti imas na dagiti tattao no da dumaure ka dagiti nga panawon. Adala makita da salamangka dita, madula dahil makita da dita, ito nukan mamatpati danton ka dagiti bambanag, kasmut lang ka dagiti da duma Samaritano iti dahil nga panawon. Tuloy mo bro. Verse, natin na yan. Verse 11. Kitiso patyen na idi tagapo kadagiti salsalamangka na pinagsidaw na iday ti taadungal daw ngam dagiti namati kan Felipe anang ningas kasabay idi tinaimbag adamag iti pagarian ti Dios ken tinagan ni Jesucristo lalaki ken babae na bawti saranda. Ngayon, so dati duwa nga sa balita, dati duwa nga nagaramid ka dagiti nakasdawan dagiti tao ni Felipe. Nangasabada itoy pinanagnakan na dayto iti datdatlag dagiti kaskasaban at awang pay mo ti Biblia idi. Anya, kalpasan na namati dagiti tattao ket kuno na iti nya verse detan bro. Verse 12. Verse 12 nga kunana namati dagiti nagdengeg ken kuana ket nabawti saranda kunana han? Aman. Nabawti saranda kunana iti verse 12 ken 13. Nabawti saranda iti namati ken ni Felipe dagiti namati nga ken ni Simon. Awan ti panakabawti saranda niya. Tuloy mo bro. Verse 13. Ito yan. Oray ni Simon namati mo idi. Ket idinto anabawti saran simurot ken Felipe ket idi makita na dagiti datdatlag ken dakdakkel apan nakabalin nagmalmalanga. Kita man.
Ay si iso na agar-aramid ka dagiti Salamangka. Wan. Aha, nga may dinakita na kinangag na di kasabamat ni Felipe, namati mo eh. Wan. Anya namati mo tapay, nga min dakdakkel kuna na. Dagiti aramid ni Felipe nga di aramid na asal Salamangka laeng. Wan. Anya ket namati mo eh. Nabautisaran ka di mo ni Simon. Wan, nabautisaran. Nabautisaran mo ni Simon. So, kasta dagiti Samaritano pakabilangan ni Simon na Salamangkero, namati dagiti kasaban ni Felipe ket nabautisaran da. Anya? Adalata nabautisaran dalata. Dije yuno ko iti Aramid chapter 8. Yuno ko iti Aramid chapter 8, iti verse 35 to 39 bro. Oy. Dito nga yuno ko may sabak nang. Isong nga tipan nakabalin ti Dios ken dije pagarian ti Dios awan ti pilpilyan na. Baknang ka man, uno na kurapay ka. Anya? Ti kasapulam lang ket panagpakumbaba. Awatem dije pudpudno sursuro. Saan nga gapo ta di mga kasabakit na kurapay? Saan nga gapo di mga kasabakit may salang nga nababa a tao? No di ket di ko man naindaklan na mensahe ti puno mga kasabay iso kumatikitaan dagiti tatao na kurapay man no baknang nyaman ti estado na iti sosyedad, politiko man wenno saan, anya tawan ti pinulitikuan iti kongregasyon ti Apo. Anya, dahil ito yuno ko ket may sa nga nga tao. Treasurer dayto iti may sa reyna dagiti Europa, particular ti Ethiopia, nga mawagan ni Reyna Candace. Isuna ti treasurer dayto yuno ko. Tata nya tinapasama verse 35. Ket ni Felipe ang nagsao ket idinto rinugyan na manipo dito asurat in kasabana ken kuana ti ebanghelyo ni Jesus. Ket idi magmagnada ti dalan dimteng da ti maysa danom ket kinuna ti yunuko adto ti danom anya ti makapawil kanyak a mabautisaran. Anya ti makapawil kuno niya. Wen. Kinasabaan ni sino dijay? Ni Felipe. Ni Felipe man ay. Kinasabaan na dahil di yunuko nga agawi din ni Ethiopia naggapu ija Jerusalem nga napan naki-celebrar iti Pentecost. So, most likely, dito nga yun may sa nga proselyte Jew. Anya, may sa Hudyo. O dito, iti panagawid na, iti dalan ti Gaza, di ay. Dalan ti Gaza, dapat lang tata ti Gaza Strip. Dito, dalan Gaza, magturong di Ethiopia, binaon ti Espiritu Santo ni Felipe. Tapno kasabaan na dito, nakalugan dito iti karwahe. No, so, kaya nasawan, bak na nga talaga. Kalpasan na, inlawlawag ni Felipe, dito nga dahito ebanghelyo ni Apo tayo Hesus Kristo. Amom brother Ray, hindi makita ni Felipe dahito nga yuno ko agbas-basa iti Biblia. Agbas-basa amo tayo mat nga ti Biblia pa lang idikit da natulag. Awan pa ti baro tulag idi. Bas-basa na ti Biblia particular ti Isaiah chapter 53. Isaiah chapter 53 nga isuda ito di messianic chapter ti Isaiah. May panggap dito kini Apo tayo Hesus Kristo, dahil panagsagsagaba na. Tatako na ni Felipe mauawatam, tapos basahan? Anya tinsongbat ni Felipe ni Yuno ko. Hindi damagin ni Felipe no maawatan na di basahan na. Adahil songbat na dita. Ket kinuna na ken kuana kasano ti panakabalin ko na awan ti mangisuro kanya. Ngayon, except someone shall guide me. Kuno na. Maawatak dito kuma. Ngam saan? Except someone will guide me. Kuno na. Malaksid lang no dati mangisuro kanya. Ket sumarnong verse. Ket kini daw na ken Felipe alumugan ken makikatugaw ken kuana. Ket ti pasit ti surat abas basayon na isu daytoy. Naipan ti pagarian nakasla karnero akabayan ken kasla urbon iti karnero nga gumel iti sangwanan ti mamukis ken kuana kasta adina luktan tingiwat na. Anyang libro data. Iti libro ni Isaiah chapter 53. Yan dita. Masarakan tayo dita. Dita may panggap iti karnero nga saan nang nginanga di yung iwat na uray no napanan iti paguragaan. Tamay daton nga minan. And then kalpasan na nagdamag ni Felipe. Mo kaya no awan ti mangilawlawag kanya. So ilawlawag ni Felipe saan? Iti verse 35. 35. Ket ni Felipe nagsao ket idinto rinugyan na manipod itoy asurat in kasabana ken kuana ti ebanghelyo ni Jesus. Ayun, kasabana ti ebanghelyo ni Jesus. Ket di makadanon dan iti ayan ti danom nya. Makadanon dan iti ayan ti danom iti verse 38 kunanan ni Felipe. Adtoy ay kunanan ni Yunoko. Adtoy ita ti danom. Anya ti makabawil kanyak tapno mabautisaran. Nya?
Adda ti danom, nay kasabangan ken kuan ti may panggap iti pan nakabautisar. Uy, uy. Nga ti pan nakabautisar ti may sa tao isu dayay ti pan nakapunas ti basol na. Anya nga ti makapahawil kanya, observe the term, anya hanang imbaga ti asino. Uy, uy. Anya. Kaya't na sa mga dapay lang ti may sa banag nga makapawil ken kuana tapno mabautisaran. Ket dayta tin sungbat ni Filipe. Nya pa na. Ako na ti verse 37. Ket kinuna ni Felipe no patyem iti amin a pusom mabalin mo. Ket simmungbat ket kinuna na patyek an Hesukristo iso ti anak ti Dios. Anya kaya't nasa ni bro. Kasapulan pa gayan ti confession. Confession na. Awan. Kasapulan gayan ti confession. Sakbay nga mabautisaran kaapo yuno ko kunana. Ket dayti man damagag mampay. Kunana nya. Anya ti dinamag na ulit. Patyem na. Patyem at ti amin a pusom mabalin mo ket simmungbat ket kinuna na patyek an Hesukristo iso ti anak ti Dios. Yun. San lang nga namati, nag-confess pa'y. Okay. Anya ket kalpasan dita confession, Ket imbilin na pagsardengan na tilugan ket imulog da adwa di danom. Da Felipe ken ti yuno ko ket binautisaran na. ayun, imulog dadway di danom ket binautisaran na. Saan na ang imbaga nga nangalay ti sangkabaso sana binukbukan di ulo na. Oy, oy. Han mo na imbaga nga nangalay ti danom ket winarsyan na di muging na uno di ulo na. Oy, oy. Anya, haan, no di ket imulog dadwa di danom. Napandang adwa. So napandang adwa di danom ket binautisaran na. Dito nga maala tayo ti kay papanan na di term nga bautisar. Bautisar. Ti bautisar is to immerse, baptizo. Kuna na daya iti Greek word nga to immerse. Ano, Diyan na. may tanod, May tanab. mairarab. Overwhelmed. Kuna naman. Dati na malapunos. Malapunos. Saan ang dati na rumrumor ti sakam? Oy na, oy. Ang mga rumrumor ta imam. Masapol nga malapunos dayta. Awan ti makita. Ang naitanab bijay danom. Kasi something nga saritaan dito ti kabayag. Ken kabiit. Ti saritaan tayo dayagot. Dayapan na kay tanab na. Immersion dayay. And then rumkwas manipod iti danom. May paay ti panakapunas dagiti basbasol na. Anya ti kunana dita binautisaran na. Oy, binautisaran na. Binautisaran na. Ket anya ti resulta na. Ket idi simmangat dani ti danom ti espiritu ti Apo inya dayon ni Felipe ket dedi yuno ko sana nakitan ket siraragsak an nagtuloy iti dalan na. Siraragsaken nga nagtuloy kas tangamin ti panagkristyano absat. Numamati ka kas kadagiti tattaw di Pentecost nya agbabawi ka kas kadakwada met laeng mamati ak nga nagbabawi dayay yuno ko. Una ta mabaling ang nagbabawi no ang mabautisaran no nagbabawi. Ken confess ipaduyak-yak mo ti pamatim no anya ti pamatim kini Kristo ken mabautisaran ka. Oy. Anya makarikna kay tinaydumdum aragsak. Apay ngamin. Inayon na kati Apo kunana iti iglesia na uno iti kongregasyon na. Ket kas di mampay. Adda iti dadumapay kas pagarigan ni Saul. O ni Pablo. Ni Saulo pa lang tinagan na idi. Saulo pa lang tinagan na idi. Saul, kuna na kami iti English, Saul, kuna tayo, so Paul, kuna tayo, imbis nga Paul. At kasano mo, di pasama kini Apostol Pablo, iti Rami chapter 9, salaysay dita, may panggap iti pasama ken kuana. Mapan idi, nangala iti permission manipod kada iti high priest niya, and then, tapno mapan iti Damasco, tapno alay na si report dagiti Kristiyano sa jay ket idatag na kadagiti nangangato papadi. Anya, ket napanan, ket idada iti dalan nga agturong iti Damascus na nabtugan nya ngamin adda nagparangken kuana sino di nagparang bro? Anghel ti Dios. Anghel ti Dios. Pakibasa iti Rami chapter 9 verse 17. Ket napa ni Ananias ket sibure ket balay. 17. Han pa ijay bababa na basit. 18. Han, ijay baba na. 19. Di baba na. Baba. No, 37 to 38 de ay, January. pangato dayay gamin ko kita am gamin tinibiyang nga agpaisot nagpabakat na nangat ngato jay verse na. Okay. Pangato. Chapter 9, Okay. chapter 9 verse 1. Verse 1. Ngam ni Saulo ngagbibiyag pailaan kadagiti panangamamus na
Ken panang papatay na kadagiti adalan ti Apo napani ti panguluan dagiti papadi. Ket dimbawat ken kuana ti sursurat a mapan sa di Damasco kadagiti sinagoga tapno adda unad da masarakan na nga adda dito adalan alalaki man ken babae iyeg na kumaida asirpet sa di Jerusalem. Ayun, guri ka. So nangala ti permission. Oy. At dapay surat, naintindahan ko na permission ni authority dayay. Oy. Tapno pan na alam dagiti Kristiyano sirrepet ket idatag na kadagiti nga papadi. Tuloy. Ket napasama kay dinto nagnakat nakasidag iji Damasco pagamuanen isoli na kob timay sa lawag na nipod sa dilangit. Ket napasag iti daga ket nangeg na timay sa timak a nagkuna ken kuana Saulo Saulo apay-apay idadanesnak. Ket kinunana asino ka Apo? Ket kinunana siya ni Jesus nga idadanes mo. Ayun. So tinagparang kini Saulo idi awan sa balin no sanya ni Apo Jesus. Apo Jesus. Okay, tuloy mo bro. Ngem tumakder ka ket sumrak ket ile ket may bagantoken ka tirebeng mo nga ramiden. Kita man, hanap lang, naisalakan kan Saulo, hanangin baga niya, nagparangakin ka, tapno isalakan ka, Saulo, naisalakan kan, hana ko na. Oh, hana. Ludikat, kung na ala, mapangkapay lang ijay Damascus, tadapay lang isuna ijay dalan. Dalan. Ket maibagantoken ka noan niya ti, Rebeng mo. masdo. Oy. Noan niya ti rebeng mo nga ramiden, ito nadahan ijay Damasco. Okay, tuloy mo bro. Ket dagiti tao na kuy ken kuana nagsirdengda na paumol iti siddaw nangegda ti timek kamawan ti tao a nakita da. Ket ni Saulo timmakder ti daga ket idi nagmata saan na nakakita Apolos. Ket iso kinibinda ken sirrek da ijay Damasco. Nabulsek. Nabulsek. Gapoy, ti dayta makapurar a lawag. Lawag. Ti nakaskas daw dito sana nabulsek dagiti? Kakadwa na. Kakadwa na. Oy. So na lang. Nilang Saulo, ti nabulsek. Nang nangegda pa iti timek. Nang nagdapay ti timag. Awam mo di nagtimag. Amo mo ti da mo nakita. Nilang Saulo, ti nakakita. Ti lawag. Oy. Ay, kini po Jesus. Tasyak, kaasino ka. Kuno na. Okay. O tatan, inukudan, kinibindan, kuno kuma. Binayabay dan nga napan ijay Damasco. Tuloy mo bro. Ket nagtayong bayat iti talungal daw adi nakakita ket saan nangan ken dimet iminom. Ket ijay Damasco adda idi ti maysa nga dalan managan Ananias. Ket ti Apo kinunana ken kuana ti parparmata Ananias ket kinunana adtuyak Apo. Ket ti Apo kinunana ken kuana tumakder ka ket inka ti dalan a managan tinalinteg ket sapulen mijay balay ni Judas ti maysa nga agnagan Saulo maysa taga Tarso tadto isu agkarkararag. Ket nakita na iti parparmata sumsumrek ti may sa lalaking agnagan Ananias ket ipatay na kenkuana dagiti ima na tapno makakita. Ngam na niya si mongbat Apo nangegko kadagiti adu ti may papaniti a tao nagado. Di na kayat niya. Owen. Di na kayat. Agtukyad. Mapangka di Damascus kuno na iti dalan nalintag kuno na diyan. Wen. Ket masara kami diyan ti maysa nga managan Saulo agkarkararag talungal dawon ya di pay nangnangan piman. Di pa makakita. Nagayunar dito di nga nangnanganen, di pay mininuman, di pay makakita. Owen. Aha, kakaasit itsura na siguro ditan. Gapu iti bisinan, agkarkararag talungal dawon. Nga manyati ko na ni Saulo ay ni Ananias. Ay hanap po kuno na. Kano nang nagkudayta kay dadanos no dagiti tattaon. Owen. Oh, di mat? Tuloy mo bro. Ngam na niya si mongbat Apo nangegko kadagiti adu may papaniti a tao nagado ti ranggas kiniramid na kadagiti sa Santom iti Jerusalem. Ket oray ditoy adda palubos dagiti panguluan dagiti papadi amang paraot kadagiti suamin nga mawag tinagan mo. Mang paraot. Owen. Hanga mang paraot Mang paraot. Uno, Mangrepet. Ngam kinunana ken kuana ti Apo inka tada ito iti baso napili may pay kanyak amang ipan tinagan ko iti sangwanan dagiti hantil kan dagiti ari kan dagiti anak ti Israel. Tapakitak to ken kuana no kasano ti kado dagiti masapul na sa gabaen gapo itinagan ko. Yon, kita manlangan niya. Nyati ko na. Pakitak to ken ko na no nya dagiti masapul na sa gabaen gapo itinagan ko. Oy. Taiso ti pinilik ko na may pan itinagan ko kadagiti hintil. Okay, tuloy mo bro. Ket napa ni Ananias ket simrek ti balay ket idi nga impatay na dagiti ima na ken kuana kinunana kabsat Saulo ti Apo ni Jesus nagparangken kay ti dalan nga inayam imbawnak tapno makakita ka ken tapno mapno ka ti Espiritu Santo. Ayun, kita man, okay? Inbound na, kung na, tapos makakita ka. Yan mapno ka ti Espiritu Santo, ano pa nakabalin ti Espiritu Santo, tata? Ket nagiddato nagtinag kadagiti mata na ti kakaslasiksik ket nakakitan ket ti makder ket nabautisaran. Nabautisaran. Iti Aramid chapters 22 verse 16. Kasta mo lang, hindi may katlon nga panangisalaysay ni Apostol Pablo
Uno may kadwa nga panay sa laysaynan sa dayta, uno may katlo. Iti experience na, kino kasano, ti panaka-convert na, adat dita ti sa bali pa nga palawag. Ket ita apay-apay agtaktak ka, tumakder ka, ket mabuti sarang ka, ket ugasam dagiti basbasol mo nga wagam tinagan na. Ayun, ni Ananias tinagsaw dita. May paay kini Apostol Pablo. Insalaysay dita ni Apostol Pablo, baya ti panangkas kasaban iti banghelyo. Kuna na, apay taktak ka, tumakder ka, pabaw ti saram ka, nga ugasam dagiti basbasol mo. May panagnaglatang, di panakabautisar na, at panakaugas ti basol na. Dahil ti kuna ni Apo tayong Iso-Kristo, nga mapangkay jay Damasco, tamay pa, may bagakin ka ti rebeng mo nga aramiden. So, imbaga na Ananias ti rebeng na aramiden. Namati, kinapo tayong Iso-Kristo, ta nagparangorgan ko na, kan nagtulnog iti bautismo. Ado pa'y dagiti dadumang examples kakabsat nga iso intay talantanan kan ilawlawag kan intay sirpaten iti sumarno nga Domingo. Kaya't kulang bro sakbay nga pumakadata. Kaya't kulang nga sungbatan dayay kunan ni sa lunsod ni gayam tayong Orlando Orfiano. Nga kunan apay kanong saan tayong hanga mabaling nga kanan ti dara. Iti Arami chapter 11, chapter 15 kuna kuma. Arami chapter 15 verse 29 nya. Ito Arami chapter 15 verse 29 manipod iti Revised Ilocano Popular Version. Ti Biblia kuno na, di kayo mangan iti kanen anay daton kada iti didyusen, di kay agsida iti dara. Naglawag imbagbaga na daytan nya. Di kay mangan kuno na iti kanen anay daton kada iti didyusen nya. Di kay agsida iti dara, di kay agsida iti san anapadarang animal, at aywan nyo mo ti immoralidad, na imbag ti pagbanagan nyo no diyo aramiden dagitoy, Diyos ti mangsalwad ka na kayo, dagiti kakabsat yo apostoles, ken panglakayan. Dahil ti paset ti surat dagiti apostol, ken panglakayan, iti Jerusalem, iti sungbat da ka dagiti hintil, anya nga adu dagiti nimang sursurot pay lang iti dana tulag iti daydi nga panawon. Anya, ket napan ni Apostol Pablo kini Bernabe tapno yumanda ka dagiti apostol dayto nga problema iso nga napasamak ti Jerusalem Council. Iti Arami chapter 15 ket dayta ti maysa ka dagiti natalantan. Brother Ray, awan ti oras ta kanitunan tapno pumakadatan tani awam meten hantamat nga mabaling agtultuloy la ta bro. One. Adda kadi dagiti daduma pay nga pattern iti pan naka-convert. Uno pa nagbalin na kamang ti kongregasyon ti Apo, kenno nya ti aramidon ti tao, tapno mainayon iti kongregasyon ti Apo. Ituloy tanto ito numay nga Domingo. Dagito ikabsat yung yawawis naman ng kada kayo, ti panakipagdaydayaw yung kada kami, iti Galimuyod Church of Christ, uno iti Church of Christ, iti Rubio Galimuyod Ilocosur, masarakan nyo dita, Church of Christ, kung na wano makita yung Galimuyod Church of Christ, kung na alas 9 itibigat, ti Bible study, ken aging ganton iti panaglipas na para iti worship. Adamot, dagiti offers, wano Jaya, ti Galimuyod Church of Christ, wano Church of Christ, iti Galimuyod, nga Bible correspondence courses, libre dayta, English, wano Ilocano, ken may di Jaya pa, iti Church of Christ, iti libre, nga home Bible studies. No, tarigagayan nyo, i-message nyo lang, dagito yung kakabsat nyo, 0917-179-9768. 0955-361-2819. Kat no, kasapulan nyo ti Biblia, mabalinda kayo ng ikan, no,ag-enroll kayo iti Bible correspondence course, wano saan, iti home Bible study, iti ngayway-wayat ita, ti Church of Christ, iti Galimuyod. Pumakadaan, dagiti gayom yung titangatang Samuel Alejo Bagsangi Sr. Reynaldo Arquines Guerrero Jr. Dahito iti programa ti dalan ti pudno ken ti Dalan, ti pudno, ken ti biag. Pakagagang kadagiti na espiritual nga adal, pudno ken puro sorso ti nasantuan na surat. Amang itunday ti tao ti pudno dalan, tapno may liklik iti nakabutbutan nga rusa, kaya't magulog na ti biag at nanayon ti silong ti Diyos. Ti dalan, ti pudno, ken ti biag. Mangyagang dito yung Dizing TV 693 tunggal Domingo alas 7:30 ti biga. Idamdamon kada kayo ti Church of Christ Rubio Galimuyod Ilocosur. Ti dalan, ti pudno, ken ti biag.